Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yeyo akuti ndosipenta anthu amadankha wakuti mwina kapena penti ngoopya pathupira munthu akuti yayi ndi madzi awasizivuta ukoko. Chabwino tikale tikucheza ndi anthu osiyanasiyana kasi makhala akucheza ndi anthu osiyanasiyana koma pano ndimafuna ndikuonetseni ziwiri zitatu. Nzanga imene uchipana akundiuza kuti ali kunsewu atiwonetse koma pano ndimafuna tingomva kuti Dr. Chihana Ansah anati chani mphindi zochepa zapitazi atangokhazikitsa manifesto ku Mount Sochi Hotel munzinda uno wa Planta posachedwa pompa timve kuchokera kwa Chihana Ansah komanso Enock Chihana. This manifesto is realistic. It has not just been plucked from nowhere. The promises have not just been promised, but there's a basis. There's a basis. The basis is the three pillars. There will be money which will be gotten from the three pillars, and that money is the one that will run the country. That is the one that is promised. It is not just money from MRA, from farming. Yes. You have also stressed on the return to proven leadership. DPP was there. It was ousted from power, partly because of the efforts of Afford here, which you have partnered this time around. How realistic or how sure are you that Malawians are going to trust you this time around? Yes, Malawians are going to trust the DPP because the DPP has been in government, it has delivered. When APM came into government in 2014, the inflation rate was at 23%, but he managed to bring it up down to a single digit of 8.62, and that is enough to make Malawians trust the DPP, because then they were accessing fertilizer, they had food, and the simple, straightforward necessities of life are impossible today. But the DPP, when DPP is in power, all that, the lack of fuel, of food, fertilizer, it will all be history. You have quoted the great book on Two Kings. You feel Malawians have cried enough and they need to be bailed out of this misery? Yes, they have cried enough. They are crying every day. How do you think people think when they are going to bed hungry? How do you think people feel when they cannot access fertilizer? What do you think people feel when they go to the garden, they cannot harvest because they didn't have fertilizer? So they have been crying. We have been crying. Fathers have been spending time sleeping at the filling stations, and the families at home, they are afraid for the lives of their loved ones. So Malawians have cried enough, and God is saying He has heard the cry, He has seen the tears, He will heal Malawi. Ndi Chihana Ansah pano mwanena kuti Malawi alira kokwana mwapita mpaka na kukalowa mbuku loyera ndikusanthula kwa malembo mmenemo. Nkutsindika kuti inu ngati DPP ndewo wasanthula Malawi amene mavuto amenewo? Zoonadi, chifukwa nthawi iyi si nthawi yoyamba. DPP pa 2014 inadzapezanso pali mavuto. Inflation zinthu zitakwera mtengo. Malingana ndi mmene zimanena kuti inflation inali pa 23. Koma DPP potsogozedwa ndi president wa DPP Professor Peter Mutharika anayitsitsa inflation rate kuchoka pa 23 kudzafika pa 8.62. Pano ikuthamangira ma 30. So zikapangika zinthu zachoncho china chilichonse chimakhala chodula, koma DPP iwonetsetsa kuti ikalowa mboma ibweretsenso zinthu monga mmene zinalili. Nthawi ya DPP anthu amalira kwambiri. Inuyo mukuona ngati kuti akukhulupiriranso ndi chani
chifukwa kunali ndithu mpaka na tonse alliance imene inachotsa DPP mboma. Mwanenanso za masomphenya achitukuko. Masomphenya awawa manifesto iyi, how realistic is it? Potengera ndalama zimene mukutchula mmene mu 5 billion pa constituency, 100 million pa constituency kwa amayi, 100 million inanso kwa achinyamata. How realistic, Ansah, is this manifesto? Manifesto many is very, very realistic because it has not just manifesto imene ndiyo kwaniritsika chifukwa sinangonena kuti tipanga chakuti koma ikunena kuti ife kuti tipange chakuti tipeza ndalama kuchokera kwakuti inde nthawi jamalira zimene tamalira zinali zabodza samanena kuti anaberedwa chisango nanga chomwe inuyo munkaendetsa chisango pano muli ku DPP ndipo ndinakuuzana Malawi kuti ine ndinayima pa chilungamo ndipo chilungamocho simunachione pano ndemwe ngobwera mbali inono ndabwera mbali chabwino popita chitsogolo masanawo ndiuzo zoti mukalonchaso manifesto amenewa amalawi ayembekeze zotani taona APM kuno kulibeko amutarika iwo akhala ku manifesto launch ya masana pano ndipo ayembekeze zinthu zopambana chifukwa chimene chikutsimikizika tikutsimikizira Malawi nchonena kuti ife tiliphula dziko li pamoto umene ukuyaka ulilawilawi lisananyeke dziko liyenera liphulidwe. Ansah ndathokoza kuti munandipasa nthawi. Zikomo. Chabwino TSS choza ndi Enock Chihana, you have signed mwatsindikatu ndi mafunsa a Ansah kuti ali kumbuyo kwanuwa anali tsidya linali posachedwa pompa anathandizira kuti DPP in fact ituluke mboma pano muli kunonso Ansah amene anali lifali nthawi imeneyo kusainira kumene kuja kwatanthauza chani kwa inu ngati Enock Chihana komanso chipani cha Ford? One ndiye beauty ya democracy amene democracy imatha kusiyana ma ideas kenako mazakhaso limodzi nkuona ma ideas usanthula nkumapita kuchitsogolo nchimene ife tupanga kuti pite patsogolo tiyendere limodzi tikapange boma limodzi amalawi tapulumutsa pa moto. Chipani chonse ndichomangana ndipo chili kumbuyo kwanu nganga kwa inu limodzi ndi DPP 100%. Vice President anu kulibe kuno madziwa kuti democracy ndimene zimakhalira awiri atatu samathogwirizana nazo sitipapanga force ya koma is my vice president, is my brother, tikamba panali constituency kuchitipa. In an eventuality that Ford DPP has been ushered into power, what kind of a relationship are we looking at between you, your vice president, as well as DPP with him? Very solid. Chifotamba with a very solid foundation. And we are moving forward. We are all blues. We believe in the same thing. We have similarities in our manifesto, and we are going to move forward together. Muwauzenja Malawi pomwe mukuchoka pano kuli kuyenda mwandawala kuchoka pakamuzu upper stadium mpaka na kunjamba pomwe kuli blue parade komanso manifesto launch kumeneko utenga wanu? Utenga oyamba ndena kuti taika miti athu panjanji kuti tombole dziko lino ndipo dziko lino tiliombola pa 16 Malawi ayembekeze boma la nyuwani lomwe likubwera la DPP ndi Ford lomwe libweretse fertilizer, chakudya, fuel komanso ntchito kwa anyamata. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.